luego el ensayo, ¿cuánto tiempo dura? Se tiene que hacer en la mañana y en la tarde por al menos 2 días. Son un minuto, bueno, 5 minutos se hacen las lecturas. Perfecto. Después otra vez en la tarde para ver cuánto se alargó o se contrajo. Se mide la temperatura para ver cuánto se alarga o contrae por cada cambio de temperatura. ¿Ese lector da la temperatura más? Sí, con eso se lee la temperatura. Quería el taladro para poderlo taladrar aquí 1 centímetro, poder medir con más precisión la temperatura interna de la losa. Yo no he ido a traer. ¿Yo lo estoy trayendo? Anda a apurarlo, Jaime. A Jaime, compañía. A Jaime, yo pues Denis más. Ahora. Alex más va a tardar. Pero ya no puede salir por ahí. A ver, hasta aquí. Acoplado ingeniera, cambio.
hacer la recarga de eso, ¿no? No, de ese pequeño. A ver, directo, ¿no? Atento, José Marcelo. Atento, José. El 4, campeón. Se mete una capita de subrogante. Aquí, aquí. Ahí. 140 estamos nosotros antes. Sí, llámanos 160. Pero ahorita estamos ya estoy. 23.9. 24. 24.3. 24.4. 24.5. 24.7. 25. 25 nomás. 25. No, este es un transportado de aquí del puerto. Y este otro. Hay una que está en el mismo color de la zona santa, esa de aquí lateral. Lateral, son préstamos laterales. Color de la subrogante. Sí, sí. Este café que está más abajo, Ese es igual que ese que de la zona santa. Está abajo, que tiene la Pero esta subrogante está mucho menos compactada que este material de aquí. ¿Cuál es la diferencia? ¿Por qué esto está tan pobre? Esto está pobre.
Y este material, sin embargo, está sólido. ¿Cuál es la diferencia? No, igual 98, 95, igual 95%. ¿Por qué? Todo, desde terraplén hasta suprasante. Esto, por ejemplo, está bien compacto, digamos. Otro tipo de material es ese. Pero él dice que este es el mismo que este. Eso es la parte de arriba. Debe ser por la coloración y esto. No de la parte de Es el mismo, ¿es? Bueno, Este material fue transportado todito de aquí del corte. Este- La coloración amarilla es porque está al raspar el equipo le da esa coloración. no entiendo. No es el mismo material. ¿Cuál es el mismo material? El del pueblo. Los que tú dices, José, eso dice que es el mismo. transportado de... No, pero él le está negando ya. Este material de aquí, este de aquí y este de aquí son distintos. Son distintos. Él dice que el mismo, él me dijo al comienzo O sea, que eran iguales. Hay una capita que tenemos, ¿no? Ese de abajo que parecía la casante, es de la parte de encima. Es fácil para hagámosle ¿Cuál? clasificaciones. De la parte de encima de aquí, el lateral que no se llama. ¿Cuál es ese material? El que está abajo. El otro, el otro. Este. Más abajo, más abajo. Igual el otro de abajo. Igual que este. Sí, sino que de la parte de arriba de aquí que nosotros, el lateral Y hemos el sacado. otro clasificado 4 SM, pero es solo por los finos, ¿no? Ahora, del grado de compactación eran las mismas exigencias, 95%. Pero se ve al sacar con Hay, aquí arriba. hay algo raro. Aquí se ve algo más. Abajo está. Es que este lo han... Esto es distinto a esto. Yo no sé si estamos hablando del mismo tema aquí. Pero este material aquí es imposible que esté en igual cantidad de aire que este material de aquí. No tiene. No, este tiene mucho más aire. Está mucho más suelto ese material. Yo no sé de dónde sacaron esos datos de compactación, pero yo te digo eso. Ahora mismo se puede ver, no hay necesidad de hacer una prueba de CR. Aquí, el aparato que yo hice no va a penetrar ni la puntita. Este es un problema. El material no es malo en sí, las compactaciones, ¿no? Algo está malo era quizás. Está suelto. Esto no podemos hacer con este material de aquí, no puedo romperlo. Hacemos DCP aquí infinito. Y vemos esta cantidad. Sería sacar la subrasante, DCP. la subbase, digamos. La subase. Porque la que está hablando es la subrasante ahorita. Sí, hay que sacarla a su base Esa es su base. Y hacer ahí y un... hacer allí unas pruebas y ver realmente Si tiene el grado de compactación 95%, números, digamos, ¿no? Ahorita, Pero cuando usted hizo ahorita su... Claro, lo que podemos ahorita es quitar despacio todo el toda material de su base. la subbase, le ¿A ponemos pala? su CBR, Claro. pico, a pico, hay que cortar aquí, más allá para no estar al borde de... Haga eso. Hay que probar. Sí. Picote. ¿Tenés picota bien? No, no. No tiene, ¿no? Marcadorcito. No. Bueno, ¿tienes? ¿Qué? Marcador. ¿Alguien tiene el marcador?
qué? 8:44. Hay que creer a alguien ya nomás, ¿no? Porque aquí son más peligrosos. Joder, con chicos. Oye, ¿esto da toques o qué? ¿Qué? ¿Esto da toques? Te electrocutas si lo tocas, ¿no? Ah, no, te mata. Para tener cuidado. A palo. Te mata, chicote. ¿No está en el agujero? Este es de milésima de... ¿Hay cada metro? ¿De cuántos metros esa losa? De 4 metros. Ya.
¿600 unidades? Y aquí mide 590 unidades. Y en la tarde lo vamos a medir a otra temperatura. Las distancias son iguales, de 1, de 2, de 3. No. Más o menos aproximado. Lo que importa es, digamos, ahorita mide tanto. En la tarde cuando está caliente va a tener una dilatación. Y eso es lo que vamos a dividir entre el número de grados que se incrementó la temperatura para sacar el coeficiente. ¿Qué vas a hacer ahí? Madre, ambos lados. Más tarde, creo que van a traer Ahorita, ¿verdad? Bonito al medio. al centro, ¿no? Ahí se ve. Están huecos solo, ¿no? Sí. Y en el medio no, ¿no? Pero le iba a preguntar, bueno, ¿qué significa como cotorrito? Apenas. Ese es. 60.
Están iguales, ya distintos fotos. Sí, sí.